sian Tuhan i, songon i ma angka pasupasuna di hamu sude. Sai marlundu ma angka hasangapon, marlundu hapistaron di hamuna angka pomparan ni lae nami naung sompat on. Nang songon i di hamu na mardongan tubu. Jadi songon on do, Amang Boru. Gabe, raja nami. Ia ulos na huboan hami hulahulamuna Sihombing. Gabe. Dung disuan do 10 lembar ma. Jadi hasahatanna. Hasahatanna tolu ma bereng hubawa. Gabe. Sada tolu. Opat. Gabe. Pahompu sian tangan do sian satu. Tolu. Gabe. Ualu. Tu hamu na mardongan tubu sada. Siap. Tu namboruna. 10. Jadi, biasa na marturia sa, hamu ma ise, manang di hita saluhutna, ala tuat do mardongan ni hita, tarlumobi hami angka hulahulamuna, na ro sian tangiangan nami, mandapothon hamu. Hipas do hami, songon i hamu. Hipas do hami, dilehon hami hamu, mardos ni roha do hamu, pomparan ni namboruhon. Hela, anak, dohot angka pahompu. Jadi, tangkas do songon i hamu, Amang Boru. I ma na huboan hami angka na marlundu. Dohonon ma songon hita natuatua. Eme sitamba ma parlinggoman siborok, Amanta Debata do sibatua, horas ma hamuna diparorot. Denggan ma ninna batu ruma, denggan ma batu sohot. Nunga gabe amang boru nami on. Sai gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Jadi tarima tu ulos na huboan hami naung nihatamuna. Na boru. Na boru. Ingkon na boru. Na boru. Molo ho, saleleng on samulai diparroha ho ahu, hami, hormat do ho marhulahula. Alani do ahu, ro ahu sampe sian huta nami mandapothon ho na boru. Jadi tu pasangan na mamurung ate. Dohonon ma songon natuatua tu ho. Eme sitamba ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata ma sibatua. Horas ma hamu pomparanna diparorot. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Tung pe annon hupasahat hami ulos na ganjang tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi molo nihatamuna sai hatahatai. Molo sian hami hulahula ma, onom ma. Ulos. Hamu ma na mangatur. Disi ma pasahaton nami, tu anak, tu boru, dohot tu pahompu sian anak, pahompu sian boru. Jadi songon i ma molo sian hami, ate amang boru de. Olo, tulang. Jadi i ma, hupasahat ma tu. Olo. Hah? Jadi, nuaeng pe huliat hamu. Di hamu parhalado nami sesuai dohot cuaca. Ro ma hamu sesuai dohot cuaca. Ro ma hamu, tutup hamu parmangananta on. Songon i do di hita na marsahuta, taurupi bona ni hasuhuton. Di waktu asa na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Di bagasan tingki on ale Tuhan, nunga simpul hami marsipanganon. Na sian hamoraon i do ale Tuhan boi adong tarpangan hami na dipatupa bona ni hasuhuton. On pe ale Tuhan, di bagasan tingki on saluhutna angka keluarga demi keluarga di na laho mulak pe sian tonga-tonga ni mangan on. Ho ma tongtong ale Tuhan na mamborhati nasida. Taruhon di bagasan dame dohot holong na sian Ho i. Ale Tuhan, nang songon i Tuhan, ulaonnami on, Ho ma tongtong ale Tuhan di na mangunjungi. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di saluhutna angka dosa pangalaosionnami. Jumolo ma Tuhan sesa, asa anggiat tongtong hami manjalo pasu-pasu na naeng sibahenonmu di bagasan ngolunami. Asi ma roham ale Tuhan. Ho ma tongtong pasahat hami saluhutna daging nang tondinami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, pinuji pinasangap ma goarmu marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Horas ma di Bapak. Mauliate ma di hamu amanta raja dohot inanta soripada. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu, borunami, berenami dohot ibeberenami, raja ni dongan sahutanami. Gabe ma hamu angka naposo da. Tuhan on. I do. Satu ise. Angka pinompar ni amangboru nami on. Angka na saleleng on memang amangboru nami on, sai uda saleleng, saleleng si do. Saleleng si do. Memang i do. Na mardongan tubu. Sai di kota Mamudok do, Purba Simamora i. Purba Simamora. Jadi di hamu on angka pinompar ni amangboru nami on. Di na paporap on amangboru nami on, tingki nami pas tingki nami. Dos rohamuna, angka laengku. Jadi songon hata ni natuatua do, songon hata hamuna pinompar ni amangboru, naung saur ma saur matua. Kutur ma di topi ni tapian. Sai tu dia mangalangka pinompar ni amangboru nami on, naung saur matua. Sai tu dia ma mendapatan parsaulian. Pir ma pongki, balbal parsarungan. Pir ma tondimuna. Julu-julu ma dia mangalangka pangomoan. Balga tondi sopinna, balga ma tondi rona. Nunga gabe amangboru nami on naung saur matua on. Nunga gabe mambuat angka pinomparna angka naposo. Songon i ma sian hami. Hula-hula martinodohon. Songon ulos. Boti ma amangboru. Tolu ma hami tatai ulos. Bona sian roha nami. Boru nami ma sada. Adong inda sian Sungai Baru. Marga Manik. Alai na dua nai, hu mangatarhon amangboru. Na dua nai. Alai na sada i. Boru nai ma, marga Manik inna, sian Sungai Baru. Ai amangboru, boru boi da. Alai roha nami ma i. Alai boru na dua nai, hamu amangboru na mangaturhon. Raja i Simamora. Gabe raja nami. Di angka na parhitean tubu huta. Dison hami sian hula-hula muna Hutabarat. Dohonon nami do parjolo di eme na marlundu na huboan hami. Gabe. Asa anggiat marlundu panggabean, marlundu parhasangapon, nang marlundu di angka saluhutna na pinasupasu ni angka tanganmuna. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni saluhutna hamu, sai julu-julu ma nang angka pangamotan. Emma tutu. Jala dison huboan hami do tolu ulos. Sada ma i tu boru nami, na dua nai hamu ma na mangaturhon. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Di torop ni songon dia pe ulos na hupasahat hami, las ma rohamu manjalo. Jadi songon hata na dohonon nami, asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopa. Di naung gabe amanta naung saur matua on, sai umgabe ma hamu sude angka pinomparna na umposo. Tu ianakhon ni amangboru nami, asa baen damang na musik na partusi na sian Buku Ende i ma baen hamu. Silaban nunga be, sarampak tu hula nami. Jadi songon i ma, hugoarhon hami ma hulahula naposo Lumban Batu dohot Siburian. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Parjolo ma hami baru hamu, jolo parjolo ma hata nami ate. Asa baru hamu annon dipasahat hami. Oh, mauliate ma. Oh, Siburian, i do. Jadi amang boru, marade be hamu? Nunga be raja nami. Mauliate ma di Jahowa, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di panjouonmuna, diontang hamu hami di tingki on, ala tangkas nunga be saur matua, i ma lae nami Ompung Otta sian tonga ni bagasmuna di tingki on. Ro hami sian hulahula naposo, i ma na marparumenton boru Lumban Batu, jongjong hami dison nuaeng. Asa mamboan eme na marlundu, anggiat marlundu ma di hamu hagabeon hamu. Ulos siganjang rambu tolu, sesuai dohot na tahatai na ro hamu tu jabu, tolu ma na boi tarpasahat hami, alai hamu ma annon na pasahathon hapeahanna. Gabe raja nami. Jadi adong sidohonon saotik tu hamu boru nami. Didok na tuatua, molo saur matua sada na matua, ingkon memang paboaon tu angka tulang, tu hulahula nang tu raja sahuta, asa adong sangap di na paborhathon. Alai tangkas ingkon peakonmuna hata on. Molo na mangalului sangap on, sebenarna holan adong di Debata do. Alai na marpangkiriman do di rohamuna, anggiat di hapudion ni lae nami on, hamu sogot marpinompar na godang jala anggiat tubu angka anak na marpangkat dohot boru pangusandean. I ma na tutu raja nami. I ma ra di haporseaonmuna, anggo di pardagingon jelas harugian do on. Ala hami mandok sian hulahula naposo, tarlumobi di borungku na Otta. Ito, ho siangkangan parumaen ni pinompar ni lae nami on. Na marlapatan do i molo siangkangan, molo raja di jolo na boi siaduon, molo di hulahulamuna Siburian, tong dohonon nami saotik tu hamu pomparan ni lae nami on, nunga jumolo. Jadi di pudian ni ari annon tung tataruhon lae on, unang adong di hamu angka ungut-ungut, mardame-dame ma hamu, asa songon na nidok ni natuatua, masiamin-aminan hamu songon lampak ni gaol, masitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Asa dapot ma tutu di hamu songon na nidok ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe molo tangkas hamu marsipaolo-oloan. I ma na tutu. Pinantikhon bujur ma jolo ni tapian. Manang tu dia hamu pomparan ni Laengkon mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu raja nami. Asa balga ma tiang ni ruma, balga na tiang ni sopo. Nunga gabe lae nami on, na saur matua on. Asa gabe ma hamu pinomparna angka na umposo. Emma tutu. Jadi, dison adong do huboan hami tolu ulos. Jadi molo di rohangku nian, molo sada on tu hela nami ma dohot tu boru nami ate. Jadi, baen rohamu amang. Amang boru. Hamu ma raja nami. Hatahon hamu ma. Sada ma tu pahompu, pahompu nami. Jadi. Jala sada nai hamu ma mangaturhon. Jadi songon i ma hata sian hami, boti ma. Na naeng ro ma hami hulahula naposo, Lumban Batu dohot Siburian. Baen hamu ma gondangna Somba ma Jahowa. I ma na hupatupa hami parantaran na bidang marlubur na torop. Nunga hira singkop be saluhutna tu hulahula nami. Alai asa gok na uli angka na denggan tu hamuna tulang nami Raja Gukguk. Raja nami, hamu do pampuhon tu hami bona ni hasuhuton. Ianggo hami na sasintongna sai pasahat do hami. Alana angka na so pasahat. Pajumpang ma hami sahali dohot Ompu si Sampinengan. Hamu ma i. Gabe hamu ma i. Aha ma i dokkon lae Ompu si Sampinengan. Sampinengan na gabe hamu ma i. Hami ma i. Gabe tang tu ianggo i au. Kasi bagian au. Jadi dibaen i. Sai unang na sabotomuna angka na marhulahula. Unang gabe sodi, memang au sitotoran mangkatai. Unang gabe tulang na mati da. Oho. Be mulak na, saulak na sabotomuna angka bere. Angka boru, angka ompungi. Ndang ala di Sipambaen, molo tu rohamu Tuhan nami. Unang pola ala di Sipambaen, pola hahoromuna pe asa mahipas siap hamu bere kami itu do. Pola ni ma sidok iba, hata iba, hata iba, itu ma. Roha hamu paling utama asa sehat badan mula. Ingkon adong do kerjasama laho pature na tujuan. Alai tor paekon hamu ma hamu dipature tu na songon dia pe na bolon, pature hamu ma denggan. Paling ias paling benar di ulamu, tarlumobi di pomparan ni amangboru di anak siangkangan, ise ma siangkangan? Hamu pomparanna. Molo hamu do siangkangan ito, dohot laengku, di siangkangan do kuncina, ruhut-ruhut ni na martinodohon, di dohonon nami. Molo sursar siangkangan, sursar do pangkolena. Turun da, ala da mina huras songon i. Holan komunikasi hamu, mamereng na toton, ero do denggan sian on. Sehat do ina, sehat do ama. On do tabuna, panjang umurna. On do pasu, hata gabe, na hupasahat hami, hami tulang dohot hulahulamu. Ampu hamu ma i, hot martonga ni jabu. Tarsongon i ma. Tutu-tutu i na duhut, tio i na lote, hata pasupasu, na hupasahat hami, sai unang muba, sai unang mamose. Dohonon nami ma tutu. Iti ma na tinopa, songon i pe, hata pasu na hupasahat hami, sai Tuhanta na manggohi pasupasuna, tu hamu pomparan ni amangboru nami, saluhutna, sai horas-horas ma hita saluhutna, boti ma. Jadi songon i amangboru, hupasahat hami hata pangampuon on, pasahat hami tu hamu. Nuaeng parjolo. Mauliate godang ma dohonon nami tu tulang nami. Siala nang dilehon hamuna tu hami hata sosososo, hata pasupasu marhite sian Tuhan i. Sonari pe tulang merasa. Somba marhulahula dohot marboru hamu di haurangan nami. Mauliate ma rohamuna. Tulang. Nunga sai, nunga tutu sala hami mandapot hamu, kata nunga tu hami. Dibahen i. Hami atau hamu hami tulang. Asa anggiat dapot pancarian na binimbang, na binimbang, asa boi ro hami tu mandapot hamu. Asa tujuan 17 ninna tujuan sampulu. Hata pasu, hata gabe. Buat hami martonga ni jabu. Ma tutu. Jadi, tarlumobi ma di hamuna tulang nami. Raja i Raja Guguk. Songon i ma nang simatua nami. Nababan Sihombing Lumban Toruan dohot Nababan. Songon i ma nang bona ni ari nami, Nainggolan. Bona tulang nami, Nainggolan dohot bona ni ari nami, Silaban. Laos songon i ma nang di angka hulahula na marhahamaranggi, Pasaribu dohot Purba. Songon i ma nang hulahula naposo, Raja i Lumban Batu, Silaban dohot Siburian. Sude ma hamu na sahulahula hami, na hupanggoari hami sian nangkaning. Tarlumobi ma di hamuna tulang nami Raja i Raja Guguk. Andorang so huampu nantulang, maniat do ateate, jala miris do nang parparehon di hatami. Tanda ma tutu nantulang, na tongtong sai dilehon ho ma i tu hami pahompu. Anggiat ma nantulang, boboi nantulang ma martangiang, asa tongtong imaton nami di angka poda dohot nang di angka tingki-tingki na mangihut, tongtong ro hami mandapothon hamu saluhutna angka tulang nami. Mauliate ma, tongtong dipaingot ho hami. I do tutu meme sian tulang niba di anakkon, umbahen na didok natuatua, nangka dupang ama tulang. Amak do rere, anak do na bere. Jadi angka ianakkonmu do hami saluhutna, i ma pinompar ni beremon. Jadi mauliate ma di Tuhanta, laos songon i ma nang di hamu nantulang, tongtong dipaingot hamu di bagasan angka hata na uli. Jadi tongtong ma huingot hami, jala hupodahon pe tu angka anakhon, asa tongtong diingot angka tulangna, na gabe marbona tulang ma hami nuaeng di bagasan tingki on tu hamuna tulang ni damang, i ma Raja Gun. Jadi mauliate ma di angka singot-singot ni raja nami Raja Bolon. Sian dia ma tutu tu angka tingki-tingki na mangihut, buka roha dohot pingkiran, hata ni Amanta na martua Debata tu angka tingki-tingki na mangihut. Jadi huhalashon hami ma di saluhut angka pambahenanmuna i, di saluhutna angka hula-hula nami, tarlumobi ma i di raja ni huta nami na tongtong manuturi. Didok hata ni natua-tua tutu, asa tinapul ulu duri, sajongkal dua jari. Natua-tua ni huta do raja panuturi, jala tongtong mangajar-ajari. Tongtong diajari hamu hami, sian mulai parujung boru, damang na huhaholongi. Alani i, tung hata mauliate ma na boi hupasahat hami tu hamu. Nuaeng pe raja nami Raja Bolon. Huhapu hami ma na uli, huparharoan hami ma angka na denggan. Anggiat ma tutu tuhuk ma i di parsambulan nami, ampe ma i nang dia barani. Asa didok natua-tua, asa horbo sisapang na ualu, asa horbo sitopatan do sisapang na ualu. Parbutuha mangaluhi, parmata mangalualu. Di bolian do i manggagat, alai di huta do i margalugalu. Di sude hata angka poda na pinasahatmu, tongtong ma i boanon nami, hot martonga ni jabu. Asa do i doding-doding ni si Manggalasena. Di sude hata pasu na pinasahatmu, mangido hami tu Amanta Debata, tu joloan on tong, sai unang ma muba i, jala unang ma i sesa. Asa sahat ma solu, sahat ma i tu bontean binengkolena. Ima sahat tu jalo hami pasu-pasu i sian hamuna saluhutna. Sude hamu nasa horong ni hula-hula nami, sahat ma hita tongtong leleng mangolu, jala tongtong ma hita di bagasan na horas-horas. Songon i ma hata pangampuon sian hami, mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamuna saluhut raja ni hula-hula nami, dohot angka na mangkaholongi hami. Mauliate. hamu bona suhut nami, ndang adong be na laho baenonta. Oke. Au na lamang au tu Amanta di surgo. Kita berdoa. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kami bersyukur dalam segala keadaan. Sebab Tuhan yang kami puji dan kami sembah mengetahui segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kami. Apa pun yang kami alami, semuanya sepengetahuan daripada Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, sebentar kami akan menikmati firman Tuhan yang menjadi perenungan kami, bahwa hidup yang Tuhan berikan bagi kami adalah kesempatan. Kami bersyukur dan kami siapkan hati kami dalam nama Yesus. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Keluarga yang berduka secara jasmani, pasti saudara ada yang berduka. Ini tidak bisa dipungkiri. Terkhusus buat ibu kami ini, waktu kami ini mungkin begitu lama bersama dengan bapak ini, dan hari ini berpisah, bukan sesaat, tapi untuk selama-lamanya. Kalau ada berkata perpisahan, akan ada pertemuan kembali. Memang juga bagi pengikut Tuhan akan demikian. Pertemuan itu akan berjumpa kembali kalau sama-sama alamatnya yang jelas. Jadi kalau ke surga, berjumpalah di surga. Kalau bukan ke surga, saudara dikasihi Tuhan, tidak akan pernah bisa ketemu di sana. Maka saudara, kematian itu, ada orang berkata, adong do godang jolma mandokkon, hamatean do dalan laho tu dia? Tu surgo. Alai ndang sude na mate tu surgo. Saya tidak khotbah kepada yang sudah meninggal ini. Sebab sekuat apa pun saya khotbah, dia tidak akan pernah mendengarkan. Tapi saya sedang berkhotbah bagi kita semua, terkhusus bagi keluarga ini. Firman Tuhan berkata, saudara, dalam kitab Wahyu pasal 14 ayat 13, "Dan aku mendengar suara dari surga berkata, 'Tuliskanlah, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini, sungguh,' kata Roh, 'supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka.'" Saudara, molo naeng tu surgo do hita, ingkon adong do parniulaan. Lewat aha ma hita asa boi tu surgo? Ingkon burju do hita tong marminggu. Mulai bulan 5 sampe bulan Desember, ahu do menggembalakan halak on. Molo ndang sala, holan dua hali do ro natuatua on marminggu. Sesungguhnya, saudara, kalau melihat hal ini, terlalu simpel orang Kristen berkata, "Anggo amanta on na di surgo." Saya tidak menghakimi, tapi Tuhan punya kasih karunia. Puji Tuhan. Tapi perlu dijelaskan, saudara, bahwa perbuatan kita dalam hidup kita ini, filsafah atau kata orang tua berkata, "Misua tubu, miumpa melos." Aha na niula di ngolunta sepanjang hari, pada akhirnya, saudara, kita akan pertanggungjawabkan semua. Maka sebelum sampai kepada hari seperti yang dialami oleh orang tua yang kita kasihi ini, masih ada kesempatan bagi kita. Masih ada kesempatan. Maka demikian berkata, hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan untuk apa, saudara? Apakah hanya sekedar kita mau memberikan kesempatan itu hanya untuk sekedar kaya, punya jabatan, fasilitas, dan segalanya? Tapi kesempatan yang paling utama, saudara, harus kita kejar dalam hidup kita, saudara dikasihi Tuhan, supaya kita sama-sama masuk ke dalam kerajaan surga. Sebab tujuan iman orang Kristen bukan hanya sekedar seperti ini, saudara. Saya mau katakan, saya selalu katakan dalam ibadah seperti ini, sakramen itu tidak penentu masuk ke dalam kerajaan surga. Saya akan tunjukkan ayatnya bagi saudara. Jadi kalau ada orang bilang kalau nggak disakramen nggak ke surga, itu saudara karena kurang pengetahuan itu tentang firman Tuhan. Dalam kitab Wahyu pasal 20 ayat 13, maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Orang yang mati di dalam laut siapa kira-kira yang sakramen? Rekan-rekan pendeta kalau ada di sini, kalau ada yang naik sampan layang tenggelam, apakah saudara pergi dulu ke sana? Biar kerjakan sakramen ini di sana. Bangkainya aja belum tentu kita temukan. Sakramen itu sebenarnya, saudara, hanya memperindah, mempercantik. Tapi bukan jadi penentu ke surga. Kekeliruan kekristenan, saudara, ada dua. Yang pertama, kalau sudah dia mau hampir-hampir dipanggil kembali kepada pemilik yang memberi napas itu, panggil pendeta, perjamuan kudus. Itu tidak jaminan, saudara. Kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ini menjadi kerinduan kami dalam hidup yang Tuhan berikan, khususnya bagi keluarga besar, anak-anak, menantu, cucu yang Tuhan tinggalkan, yang Tuhan berikan bagi dia, supaya hidupnya juga menjadi berkat. Terima kasih ya Tuhan Yesus, terpujilah nama-Mu. Haleluya. Tetapi aku tahu Penebusku hidup, dan akhirnya Dia akan bangkit di atas debu. Juga sesudah kulit tubuhku sangat rusak, tanpa daging pun, aku akan melihat Allah, dan aku sendiri akan melihat, memihak kepadaku, mataku sendiri menyaksikannya, dan bukan orang lain. Hati sanubariku merana karena rindu. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kami berangkatkan jenazah Saudara Jabalungun Simamora ini ke tempat peristirahatan yang sementara. Amin. Mari kita duduk. Ayo, petinya ditutup. Petinya tutup kamu. Nah. Mundur sedikit, Dek. Bere. Unang dao-dao. Kita berdoa. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kami memohon kepada-Mu, ya Tuhan, dalam menyerahkan jenazah Saudara Jabalungun Simamora ini ke tempat peristirahatan yang sementara dan ke dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa, yaitu Allah yang menciptakan alam semesta. Kami berdoa dan kami berserah. Amin. Ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam ketidakhinaan. Ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Dalam sekejap mata, pada waktu bunyi napiri yang terakhir, sebab napiri itu akan berbunyi, dan semua orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah. Karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang tidak dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genaplah firman Tuhan yang mengatakan, "Hai maut, di manakah kemenanganmu?" Syukurlah kepada Allah yang telah memberikan kita kemenangan. Mari semuanya kita kembali berdoa dan kita serahkan semua keluarga ke dalam tangan Tuhan. Dan sebelum kita akhiri, kami beri kesempatan kepada keluarga untuk menjatuhkan atau apa pun namanya itu. Kalau anak Batak mah dokter tano parsirangan kan, atau bunga kah, atau apa yang mau di. Baik hamu ma. Kami berikan sebelum kita buat tano i baen. Tutup dalam doa kita. Ada, ada. Silakan. Ya. Sehat ma angka pinompar i sude dohot pahompunta i da. Sehat ma hami na tinggal. Lanjut, lanjut. Ayo, pada keluarga. Selamat jalan ma da tulang. Selamat tinggal. Udah, udah. Ambil taruh di kantong ini. Juga lo tilap gitu. Tanah ya, kantong ini. Bang. Tidak ada lagi, tidak ada lagi. Kita berdoa, kemuliaan hormat bagi-Mu di tempat yang maha tinggi. Kami memohon kemurahan-Mu dan lanjutkanlah kasih-Mu bagi kami, terkhusus bagi keluarga besar Ompung Oktaviana Doli ini. Tuhan menolong dia, istrinya, dalam keadaan sakit dan tua, Tuhan juga menguatkan dia, memberikan dia kesehatan dan perpanjangan umur. Semua keluarga besarnya, menantu, anak dan cucunya, Tuhan memberkati, memberkati daerah ini, lingkungan ini juga Tuhan memberkati. Terima kasih Bapa di surga, kami kembalikanlah segala puji, hormat, kemuliaan bagi-Mu, dan biarlah berkat-Mu tinggal bersama-sama dengan kami. Bapak, Ibu, Saudara dikasihi Tuhan, mari sama-sama kita menerima berkat dari Tuhan kita. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, cinta Allah Bapa, serta persekutuan dari Roh Kudus itu yang menghibur, menolong, menguatkan, memberkati kita sekaliannya. Saat hari ini, Maranatha, Tuhan datang kedua kali menjemput orang-orang kudus-Nya. Haleluya. Semua yang percaya bersama kita katakan, amin. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Dan kami beri kesempatan kepada keluarga, ada yang mau disampaikan sepatah dua kata dan sekaligus sudah bisa ditutup apanya? Mauliate. Di tukang, tukang, tukang. Ayo, ayo.